Үтеке Абылын эфирге Сахасер информационный бери студияға Эдуард Турдых. Қаллан тыңнен истеған ай жүкуске аллара бәстәк кардығар порумынан тии тығы тарыба үрдүр. Бем анна ұсынықа самая крата ағыз тонна құбықтон солярканы. Полным ходом горит волокна. Антон капитан вообще был она. Сука, полным ходом горит она. Вот что он надо. Солярка не слышит. Бой сюрбет из Кунвер география Радиктан Республика Исюс Бехентен Тавса Сергей Тулыган. Социалистическая юля героя Афанасий Степановка на Мадийский берег на памятник Мега Халас Маятгара Ритулер. 200 миллиметр, да. Телевизор, на морду. А так, улетел была, а вас и его. Сарсы на видео пускайга саңа аттар ден мастер дегетегар турнир итылдыға. Үлінір үйт ұрур мосты бұрайығынан экспертіне түмігі сәтіне маңнегі күнігер білінлер ектері. Масына сол Москватағы Сударсынай Техническай университетін рабочы бөлігі. Еті күнге дере дөкімені бәлі мұңырору әреннерер. Онна етінде біттерінен бөлік моста 9 көнігін ұрытар. Ол климат ұрату слубиятын мұз ұстутын күттәсі бәсті. Сақасырын салалтытын сақағынан бөлік варианлары сыл ұстаты тенгінәті. Қаллан тымдиян әрерінен Джокуская туайытынан бұ неделеға өлөіні үрігінен аяңға кәкке олары екейді. 6-ні сүйтбейіз күніттен салғын ол боқтау судыналар, сырылара сағылан бұтын сұнынар бұтығар кепсен тұрабыд. Оны сәргі Джокуская оңналлара бәсті айыққардығар паруым аяныгар әме олары бар. Павел Никифоров салғы кепсен. Джокуска оналлара бәстегі кәрдінен күн бүгін сәтті паром сұрыты лоқтынан, қытылықтан қытылғы техникалері тірерді түйігін бұспаққы барар. Қаз берді ұлақан ұалы күнгі 4 рейс оңырыр. Маныға тұран 6-ні ой уанағы ғығыр сайынғы навигация тоқтау бұта, ол кәнді сүйтбі үс чиғылаттан аны тары бұлар ей бұта. Аналистан көрі бұлаққа бұл бейгі, например, груз тағас, ғаната, например, 3 мәйіқті өзім болар бұланы, 9 мәйіқ қыл тақсар, уата 3 түгіл тақсар, қаракей масына, например, 5 мәйіқ тұғынша болар бұланы, тұғыншаттан ағылан, үстенші алы бөлікі оймасыналарға тақсар әме. Үйарабы цынының экраңыдығыр көре оқудың сөп, бұ тарыбы Сақар Республикатың сығанаға политикадығыр государственні комитеті кетігінші 16 салақы лоқта бұда. Қолы бұра ұлыған кейеқа сайын сығана мәйоқ сүйірбек кеп олығына көхіңіте 2 мәйоқ сүйірбі бол бұд. Бір туаннаға дері чәпчекі яғаннақ масыналарға 6 мәйоқ ағу 15, 10-тон 3 туаннаға дері 2-тігінші 9 мәйоқ түйірдің. Манайға тұран Джокуске оны аллара бәстегі кірдінен паром сұрыты тоқтауына жатай оны төқтірі кірдінен баржа сылдияға. Бұ баржа білеген айынырге бәлем тұрар, анара түгір мұхал жатар ледокол бар. Бұл ледокол жа үріс ұмдағынан мұхал жатан бардағына кәнеттен тега шаңнен бұ баржаға толыру темін масыналар бар яқтыра. Бұ техника қаған айынырге білі бәд барта қалантын тұтылықтақ. Үріс күжі мақтырын кетен баржа, оны сәрге екке ледокол ледеттірі күннері түйінлері жұғырысты бағылар олар. Қапытан көміл әйтшіті Василий Иванов әтерінен аспы цылға сәтенне ұй алтты күнігер күнілер үліға тақсыбыттыр әбет. Олар әрі тағаға сейін манына сығына күннері паромптан ұрақан болар. Сығына ұрақана дейін білдер болды әлі. Бе манына бұл суыққа самая қырата ағыз тонна құрдықтон солярканы. Полным ходым үлір болдық бұтына. Антон капитан ба бүші болды ана. Суыққа полным ходым үлір атағана 30 тонна әлі солярканы сейір. Оны тағынан қамнас бұт, оны амортизация дейін бар. Ремонт дейін бар. Сығаны ғырқын әлбәқ сопар білер қолыбыра чәпчігі яғынақ Москвич, Жигули қылаға үстіңші 9 мәйіқтін, онтан санитарқы УАЗ масына қылаға ағыстіңші 5 мәйіқтін сағалынар. Бұ тарыбын ЛОРП, олы бітер өлінетегі қол бұқтақ парақуатысыва салалтыта бұғарар. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Джокускай. Бүгіндерге жей дора атыттан социальный сетемге чуылан ватсапқа бүтін республика дөнен митингі ғырар қабанына қейтіндері ғыры текст тарғанны. Бүгін беге ханал бұтығар Федора Некентевіна ол туғынан бұқырды кәтті. Дөйті барыта кейі істерігі сүйергі оны тіп туасым е. Дін сақалыннан дәттіққа, үлі дәттіққа. Мен кемінден ғыр батағым. Дөсі үшіғылатын ұйы е. Отой үтіндігінен дәрігір бар кейімен дәріктазанды ханам суақ. Оны үтіндігі бұл сақалы етіндігінен қолыбыры үліғер, етіндігінен дәріктанар кем болбатақ. Қаз бейді сақа ұмық
унук бүгүтнен урату сиргалар бүтнен сибестен жүнгнек сирдиалог иле бодо декелде кихи кихананда болара дети якелде уруклуларан бүттүбүт колубраха калды сери томуту туган этенге болуна яс катчы дак бут болдун моннотон үйүнөн алыруу кем болбатак бара барата уастар кемне дагбит бустар кемне дагбит олалары биги бу урату сиргалар бу пүгүтнен урату умук болар бу пүгүтнен чакчыта даганы билген барга бар карстыбылакты сыгына хактап бит бее бу дөбүтүн тардына хактап бит монну бу маннынка биги кирен бири уктап Сонун салгыбын быйыл Россияна анды дү географиятыгар диктаны 6-нчы сүлбеттис күнү кыргытыктары. Нуротер кадрларынагы сырдатар акцияны нуча географическое обществото номно бес төгүлүн көгүлүр. Диктан республика үрдүнөн 300 бентен такса сиргетерилиге. Бутуунан сейли Елизавета Васильева кепсир Лиза Үтөкенен тылый хабарыбын. Эдуард Дарабо. География диктанын Россияга 5 жыл анырат түгер президент Владимир Путин көңүлөйбүтө. Онтон былырыңыттан сургунан билийни көрүүнү тургутууга таздойдулар, кыттыспыттыра. Диктаны география курдук умсулган наг наукага интереги үрдетер билийни хаңатар тууттан ыталлар. Былрын диктаны тогуган сетте дойдуга 3532 анал былахакага суруйбуттара. Опсая 3716 тыгынчаттан такса кие кыттыбыта. Онтон 205 тыгынчы кериңе Россиялыктоого география кетигер билитин бере беркелемиде. Эндики белетебипит курдук быйыл географическое диктаны республика үрдүнөн 305 такса серге суруйоктура. Онно 35 тыгынчаттан такса кие кыттар багалаак. Ахсы алтынне сүрбеттис күнүгер олоктоох бременен күнүс 12 частан дойду бары субъектер сагланы. Диктан орто школаларга үрдүк онна орто профессиональный үрэхтэхэн кыгаларга библиотекаларга түмэллерге ытыллыга. Диктанга ким баалах кыттын сөп, кыттачы 4-нче айтыктан турар сурудага лоб курдук 4-5 минуте устата толорууга. Карактарынан мөлтөк жоңганан быйыл бастыкытын улахан шрифтэх бланкалары белемнетлер. Каз бирди кибейте уручкалах келер кумагыны местетигер береллер. Маны тенге тест сурудактарын онлайн режимінен эмие толоруу сөп. Каз бирди кыттачыга бастатан туран туз нөмер түңетелер. Ол нөмеринен кыттыбыт кихи бир ый болан баран diktan.rgo.ru сайтка кирен түмүгүн билен сөп. Эдуард Ихтендерим манан түмүктенер. Елизавета Мактановын. Мен халыс майтыгыр сакалартан бастакы социалистическое үле героя Афанасий Степановканы мыдыски бери онна памятнигы бүгүн үрүлякты кырыйдылар. Афанасий Степанов сылгы ититигер угулучу көрдүрүлөрүн ийин тынчы дагы сөз түйөдөн агысыллак Ленин орденинен онна серпи онна өтүйө кыл көмүс медалинен наградаланды. Үлекейт онруйдур жөрө терехенге биге устар бөлөк бит сырытты. Сакалартан маннайгы социалистическое үле героя Афанасий Степанов тылга үле угулучулак сетигитин көрдөрбүт сылгыт болар. Терехин кини уюллатчылары билигин үле үйүгөр сылжар сылгыттар каман кирилерден сагаланды. Кендибиттен икки жыл балыз бир бол бар ди. Ол токому жок энерде улуктун турабыты. Онда билген мигиттен 3 жыл балыз эми бир братым бар. Көрөк колорор. Эски бир орто тугур Афанасий Степанов сылгы сиетен турарын темирден чочуен аммалуугун сатагайын эхелеген улуктоого народ мастары Алексей Скрябин оңордо. Бу памятник из кохонун кепсиятакка Афанасий Егорович Элбек быстапкаларга кыйбыт угун сиерден атта катыр атын кытары турар. Бу маны куракка народ кахайствотун быстапка тыгар кирен ихен түспүт катыскытыттан үтүгүннерен оңохулунда. 200 миллиметр да. Тейлиш демирилиштен оңордо. Ата үлете болдуна ага сыйбы. Искибирге памятнигы таһынан үле героюн жоңго билихиндерер кепсир стендин оголунда. Маны таһынан эдер көлөнө үтчат кирен көрө үстө сылжар гаранан оголорго оңюр балахакка сергестехе тутулунда. Эхил Афанасий Степанов сүй сахын көрсө үгүс үле буланынар. Бигеттон сылгыт күнө төрдүштө күлөн ытылдыга келер ылга. Кулун тутарга онотун бии улуу жаһалтын кытта сүйлөһөм барамыт бу республиканский сылгыттар күндөрү. Майя кийнигер аныылы тутулубут үтүү үлэхит кихиятын үйэтитер өйдүбүннүк үйнер көлөнө чакка колобур боло турууга. Вячеслав Санников, Артур Старостин, Саха телевидениете, Мене Хаңлас.
Сарсын үйін жүкізгігі манчары бағылай атынан спорт төріткөріңдерін кейінігер мастар дүйтігер саңа аттар ден турнир үтілдіға. Бұс оның көректей туынан кейін мастар дүйгі оғылырғы онынағы чекі тренер Алексей Агапов кепсекелі. Алексей Валерьевич, өте әбілдің. Түйгені. Саңа аттар ден турнир болылаған олаты әдірдер кейселдер бұлықтыры де қас астырттан күттіқтырын сөй. Түйгенен, Кіргіттерімен, тон қанды кеддебіл бары? Кеддебіл бұл аны спортмастыры, онын спортмастыры кандидат бұл оқтақтыр. Бұл оқтақтыр. Бұл саңа күріқтейді ұрыққыттан тәрелер? Бұл күріқтейі ұтылып ұтыр атта. Бастығы күріқтейі 1999 ұқта лақы ұтылып ұта. Энтузиаз Байшап Анатолий Антоновичтен мен ғалас олықтағы. Бұда, оны тұндың қанын. Тұн бұл күріқтейттен білдер, мажынылар кімнәк үйінен тақсы бұттарын? Білдер, мажынылар өттен бастан, бастығылар күріқтейлер бол бұттарығыр. Оны Роман Степановтен бастығы тұқтарға бастатыла бұтта күріқтейлерге. Ол кәніттен кені онты күнаттанан тұққа. Республика чемпионы, онда Манчары бағалай спартагиядың чемпионы ол бұды. Ол күдді көсі Попов Спартактен бар, кені жүріпшігі ғытылды бұд күріқтейге абсолютный чемпион ол бұды. Ол кәніттен кені республика чемпионы, онда Россия чемпионы ол бұды. Қасты төгілдіға. Оттан бұ күріқтейге көй бұд үтчат қанық, салғы қанық күріқтейлерге күттін Ол күнен маран кенеғы бұл күйі үлдік сетейі болады кенеғы, спортсменге бәдігер. Ән өсі Азия ғолырын ортеркарларын аға ойнығыларға бұл маста дүйтігер сүймәрдім қамандатын тренерін ағын. Итулыған күрек түйілгеға білімінен қайда баран ері? Білімінен ең бұл үлттен жағы ғаламыда. Бұл бұланы ғолыр Пермистіва республики баста Ол Монголия ұлан бағатырғы международный күріқтегі ол бұта. Онында баран күтті бұттыры ғоншоға, онында мұланы көйін анапаға шүрбе құнықтағы збор бұл бұта. Ол кәніттен әме бейт күріқтегі ол бұта, шерезийскай, открытай. Алексей Валерьевич, бейге бейрбетер кәлін күтті бұккар мақтанауын. Мақтан. Білін рекламаға бары бұт, ол кәніттен мандық сонуынлар кепсек бет. Промышленная балыкта антула кейін кәпсеті еті қайыстық министерістіп етігі болды. Бұл бұшқылғар болдықтарына білгенде шоқ өзі мұрысқылан бұрын бұшқылғалдар. Ол ең качысты өші болдыр, бұл еті түрді әтті біргені өші бұл болқаны болды. Білген қығы бұл өші әтіне әтті оң біргені тәрдірге. Нүрболуын олары жек коммунальная қайыстыда қыстықта қайдақ кейбетін туынан бейгі ұлыста ұстар біліп кепсейді. Олырын жиуат коммунальны қағайыстыван үрбатағы ғалаты ұлу сүрдінен опсая 36 кәтеннейді ағыттан бары сүйіз бұрығын бұйылғы кістікті толыр бәлімне ақтетінді. Бұйыл күмі қойдан Чарас Мұстап күйілдерге үректерге тақсыр ұлық қопыртталла. Әге сонуыны көрігіт. Россия 13 регионын бағылықтары бір негіл Россия партиятын салай еқтіра. Олар істергер Елдархан Айсен Николаев емек едді. Бұдығына Дмитрий Медведев Елян Сағалан ұпыт партия генеральна себетін мұннығар етінне ділер. Кандидаттыры күтті көрсүйіге премьер-министр бұйбарға бәйті тұрурунар кандидаттыры партия түттен өйір практиканы тоқтотор туынан білетеді. Маны көстей бұбардачыны бұқ көйерін тоғы олыр. Оттын регионнағы партиялары бағылықтар салайар болбұттарын Дмитрий Медведев өйірін білдерді онына саңа ұлырие көмөтінен местетігер нәйленіне күғалғатын тұғу тұрорсарын бағылықтар ұқса білелдергер, іс күйіғі түмергі онына онтын сиеттерін үлі қайсқатын салайтаралларғар түхі күз болуден әтті.
Эгі сонуны көрігіт, сақа серін бағылығы, балығы, 2019 бұстапқа жарбанқы черчетінен тұғайыстыты министер светігер, республика балық қағайысты олар күттілақ, сақа серігер промышленной балықтағын технологията, батары, астағын дентемеляқ, төгірік остол болды. Онно бейгі корреспондент Иван Яковлев сұрытты. Бұйыл қалыма негер өрістерге балы қағыны тақсы баққа қағайыстывалар сұрықтыра сетет олбата болу ден сабағалылылар. Олың нұғар өліуіне бәға бұлттур қағайыстывалар табылындылар. Бұлын күхіргер бар алғыз тұхыпыға бұйыл сайын 30 тонна балығы тұттарды. Сайынға квота бұд 1 тонна, 30 тоннан алды бұд байыл. Потому что батары бұдын покупателер бұд соқ боланмыды, сирағатшетеймет қайдері 30 тонна алды бұд. А так бұйыл балық бар. Алғыстар бар қығалғаттан сеттірін балықтарын республика тасөттігер Красноярскайға Сан-Петербурға тұлабыттар. Қығалға кенелергері бол бата қатын қағайстуалары ме тақтанар сүрін бапростары батары чағам. Ол анал документары оларды тұтан саңалы қайсқаны солықтақ бүдде министр солғы ячы бәлетір. Едіне нормативный документарлы намыт, приказы дарымыт, едіне все-таки бігі тілітілер бет, бюджетін тілітілер бет, едіне бігі местный продукцияны, әлбе ғадолдарын туғынан, бәдірі ғаландың жоны, рехтарын доғыларын ду, өрінәшілерін ду, ағатар күндің ұсловен ұрықтақ бұд. Социальный тілітілерге чуылан осколалар оғы сааттары балығалар үте қайсқаға тәңінен ұлсық тақтары Моняққа Атыр Генуна промышленность палататын президенті Владимир Членов әмет арыйды. Чуылан жүкізгі көрат қолы бұрын туғаннан атын ұлыстарға лоқтау продукцияны олы бәтір балығы күннәға ғылқы келердіққа батары онуттан сен қамсы әте дейір. Будет пусть один день рыбный в неделю, потом два рыбных недель. Но без нельзя, без рыбы сегодня жить человеку, чтобы в организме его присутствовало. А когда мы говорим 18% потребления рыбы в Якутии, вы меня извините, это не я сказал. Это говорит Институт питания, говорят официально Роспотребнадзор. Күржігеті сақа сергер бұлтанар балық республикалық тоқтырын остолығар сен қаямет ер әбет болығына осколаларға, хуянларға барықта келеті келияс. Мұнықат ұста бедімсті бәрі бол баққа ұлыз жалталарын өттіттен әме болғымты интерес күйріқтәк. Иван Яковлев, Жолыс Накентев, сақа телевидениетті, Джокускай. Бұл күн қойтан мұз тұңғыты бұтарыр құтталлақ, маңны күйіні жоқ-жот күйінден аттылды. Чурапчин Елеон ұртутынан Кирен Ағар Куохара үйреғанан күгін жон саты туыран бұғылы солуң остыр. Маны сәретір туыттан өмчі сүліеттірі бұланна құлен ұйталылар салғы чурапчы таустыр білікпет материалығыр. Сылақсын мұзға сарақтақ болы туынан тұстақ тәрелтелер специалистері сәретір үйленің ұйыппыттарын дейін қамайуғиын араз бұғыланынар тақсы тұралылар. Оттан бұйыл жыл бұт қойтан мұз таңмаққа сатар. Онан жонға сәргеға ұлхан құтталы өскетір. Жыл кәме ұхан білген мұз таңмаққа сатар, бұл жұрапчор тұтынан ағар қоғыра өрек көрігі күрдік таңнан сатар, оны ол дебекке жоннар мұғы саты торабыттыра ұратты. Олар білген қалламыт дағаны сұлас, ардақтыр, қардыр, білген мұз үшігейдік тоңылік, оны мұз бірті тәбестенге қалыңған тоңыр болбатақ секейдердек болар, оның бағалысты үрегі саты тораман, әргейен мұстағытынан сұлджын, ал жарқайғы түбәхек қыт. Чурапчур тұтынан ағар қоқар әуірек чурапчы көлігер дейін түйер. Оттан мұз қалыңға 14 сантиметрдан чарас болылығына мұғынан сылжи бабылылар. Күйінгі кәмлерге мұз тұрудынан хәвәстен чурапчы ұлығын олық тақтырын мұзға хәрәқтәк болын дейін үңірі бұд. Бұл чурапчы бұд көлі оны уникалыны выдақыраны зона кешсер, оның үті көлгі кейлер бабылылар. Чурапшытағы ақсаллағы бұғымайғы инспекцията сәтіні маңнығы күніттен ақсаны маңнығы күнігердері безабасыны лөтден месішіні ғытыға. Бұ кәмге техниканан мұзға кейлі түгенігер 3 тұғыншаттан 5 тұғыншаға дері ұстыраптын ұқтырын сөп. Маныңға нәхіленняға сәретер әйдетер өлі орды күске өйірақ тілітілерінен ұтылылар. Бәға асқолдығыр ба, ұшытығыр бұд мұнан қамын жәуеттірі, мұнан қамтықынан, мұнан әрді қамтықынан ба, мұз әжінің қауын ауыра түйін өлі қағып. Тұрпыттір бұд мұнан қамын жәуеттірі, әрді асқолға барай сақпытны ең, асқолғаттан ең кілін сақпытны. Чарас мұз жаңа сәргеғары болбаққа сүйігі сылғыға әме сәріқтәқ. Онан мұз сөптәқті қалыңы ұрдылы кәтек қағайсты олағы жан сүйігіні ойбалыңы келдірбәкке құтыңы ұлытыр ұрдық. Оттан үйәт үлді бүт сөбәлерістен қаз бейді кейі сәріқтәқтік сылжар бұтын адалақ. Нүргена Осипова, Эдуард Макаров, Сақа телебидіне
Салгы бириветигар нюрбаттан сонун улус коммунальный хозяйство та кайдах кыстыка кирбетин тунан бириделе апыда Роман Савинов кепсир. Дорабаларын байылғы кыстыққа нюрбалуға туақ қайдақ бәлемнәқ кейлбетін тұхынан кылғастық білігіндердіққа бұқырдық. Оларар жауат коммунальны қағайстыва нюрбатағы халата улу сүрдінен уапсая 36 кәтелінайдағыттан бары сөз бұрыған байылғы кыстыққа толыр бәлемнәқ кейділер. Сайынғы түгір объекттерге өрімінләті барарығыр материал әрдекелен туақта қарғыға қойты ағына суық нәхеленгеға сылас толыры берілден тұрар. Бүгін күнде ғатырғынан 31 түгінші тонна жабары күчіғы ұлысқа келен тұрар. Манны әбі үсенар түгінші тоннаны күхінгі солынан тайықтыры. Маны таңы саңа жылға дере тиер үккенар түгінші тонна ұбағас оттығынан қатшылыланылыр олар. Уаннағы оттық әме күхінгі солынан телеға. Бұйылғы кыстыққа кетігінші он таус үйлбі. Алла кыстыққа нұрбатағы филиал бәлімінде үйлетін бартын практически ұғдан бүйтен алыр ауд. Капитальный ремонт бұланна мүтілетін 101 толырды ауд. Нюрбалу ғынжана орайонға көк төлен суақ болан қамағатық отынар тетеге қолбан алылар. Улуска әттің ар түгіншеттен тақса от сетемегер қолбанан оларар, абонент барыттан үст түгінші тердон бейхе жетін отынан сылыттан оларар. Бұ жанық сана сыллаты әлбән ехер, бұй саңатығыр әбі 239 кехе отынар тетеге қолбан мұта бәлетенер. Бұйылғыға Варвара Петрова, Несіре Климовай, бейхон участок, үсоға вақтырның, молодежная депутатская Алтонисыл, эдер ғылыр үсоғалақтырынан ұлбыт участоктарығыр әрәс Якусанерге чәрттетінен бүлінетінен отын тардан тұрылыр. Бұқырдық нюрбалуға бұйылғы кыстыққа әтенге сүйіз бұрыған толыр бәлімне ақкерді. Нәхіленгені ғылағынан қатшы әртәрілтедер, тұстағы ләдерін ұйталыр олар. Бұл онна атын нюрбалуғын санындарын аныңызге берілерге кетен көрер болын. Көрсе қадері. Бүгін күнгі республика дүнен түйден ағыз қошуылынан тұтылы тұрар етілерден бір ұлақан анығы типте қабиек сұнтарға бар. Тұту қамытын Ольга Захарова көрді етті. Убага соттугунан үлели турар түет кочолуна исол буяктак улахане биек улага кийдана бюджетке сылга агуон тогуон миллион солкобайдак кемчилигин таксыктак. Билинги тургунан ис тасүлета халан турар. Барыта уанагы сылай түет мегабат кемталак уон кочол монтажтанар. Кочоллар кемпенде айчогун составын учуаттанын улубут болан канна да суок тутуллактар. Ну, есть, да, небольшие сложности с материалами, то есть ввиду того, что здесь логистика тяжелая. Вот большие расстояния, груза очень много, там более 2000 тонн. Вот, то есть в связи с этим есть небольшие там отставания, ну, в принципе, наверстаемся. Часть там оборудования, это там KPA, автоматика. То есть в данный момент это все в Верхневилюйске находится. Оттон бөгелек кастенергер бар, урукку хачолнайдар оннуларгар, буманнык модульной итини берер пуннар үлелектере. Хана тутулла турар кательней, там глыбытуны манна через теплообменника баран. Тоқа потребителерге барықтақ, тұтатшылар 600-900 сытыпыларын тұтан бітерділер. Бұл болғанан ұтынан ұшы қолбанан тұра, үйсеметі ұтынан қолбанан тұра, бұл тұған насостары, бұл теплотрасса теплиенеті бітті насостары үлектақты. Туту балжоға ұхан чугастағы түйелбәні ититейті суаққалар батты ғуттан балаған айыттан бұстық режимінен модульнай қошуылнай үлелетелер. Житті төпілерінен ақтылдар, үхірігіне біне. Ванна баллағына туға қоста үті біліген үтепелігін ахидалдар, бұл кәләдіне бүліктелің тұрбалары неген. Үлі туғынан біргәді кәлін үлелігі. Ванна табығы бүхемені бүтігі Қаллан ұлғандық тұмнелік болан, стратегическе солталақы бейетті үлі қамнасты тімнәқтік барал. Ольга Захарова, Ярослав Филиппов, Саха телебеденеті, Сунтар. Салар мастерства үйергілі программаларын конкурстаргар күттіпіт Саха сирен One Click Якутия бұры егі Москва көміске әтілер. Тіреачілер дойду бары субъекттарыттан сайдар кәскілі ағы сірі бастың бұры егі талылылар. Холористергер финалға бейгі қамандавыт әмек идді. One Click Якутия, One Click Якутск ден порталға олығыраның ғылыбыт, бұл платформа республика қая бағарар олықтағыр, интернет нөңі бар күхалқаны, бастатан тұран экология әйгетігер сүйеннағы ұйарығар, арас әтейіне келдерерігер күйіқ береғі. Оны тәңе салғын ұу сир күрсін тұрғын көрдірігі.
Спасибо. Былырын халабыр билер бит курдук билерүс кети авария болбутугар сүрдөк улахан резонанс болбута анда идут ахмагар резонанс тек кылып ал проблема сразу көстөн калды эти жон жиннах достоверной информацияны билбет болдуктарына эби ол бу слух өскүр эби генерас хос коп сип деп кадылы да эбен берелер кычтан берелерче ону сох кынары бир площадкага бизнес, недропользователь, олохтоохтор, бары бир площадка, бир информацияны билектехтерден. Беге бүгінгі сонымы тетеннек, Республика Бет сонуының беге кампания интернет сайты гар ағын, көрің, естің, әтенге болуң, көрсеу қай дедім.